بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وثوابه من الله سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى، نفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره وبكم في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Termasuk syarat essana bhâjâng èngghi ka'dinto abâ' kodhu soccè dhâri hadas kènè' bân hadas rajâ. Dâ' remma carana abâ' sè terro soccèya dhâri hadas kènè', maka kodhu mondhut wudhu. La mangkèn, dâ' remma carana otabâ ponapa'an rukunna sè bâdâ neng è dhâlem bab wudhu, sè wudhu ka'dinto dhâddhi syarat è dhâlem essana abhâjâng. Maka mangkèn abahas tentang furudul wudhu otabâ arkanul wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, furudul wudu'i sittatun. Fardhona wudhu panèka bâdâ ennem. Artèèpon, pan-saponapan kawâjibhân sè wâjib èkalako bi' orèng sè ngalakona bhâjâng è dhâlem bab wudhu panèka bâdâ ennem. Mon sala sèttongnga sè ennem panèka èdhinggâl, maka wudhu'na ta' essa. Mon wudhu'na ta' essa, berarti bhâjângnga ta' essa. Ponapa sè partama? Al-awwalun niyyatu. Sè partama aniyat. Ponapa niyat, Habib? Niyat panèka, mon enca'an kètab, qasdus syai'i muqtaranan bi fi'lih. Asajjhâ alako sèttong parkara èpabhâreng bân lakona. Conto, dhân kaulâ neggu' aèng. La, perpa'an ghellâ' non sapora. Perpa'an bibir nyeddhing ka seddhotna, pas è lem atèna akertek, "Engko' ngènoma," nèka niyat. Tapè manabi ghi', "Engko' ngènoma," bilâ lagghu', nèka bânnè niyat. Anapa? Karna sajjhâna ta' abhâreng bân lakona. Tapè sè kadhi panèka kabâdâ'ânna mon è dhâlem bab ibâdâ. Mon è dhâlem bab kalakowan biyasa, tapè terro èpadhâddhiyâ nilai ibâdâ, niyatta ta' kodhu abhâreng bân lakon. Conto, engko' dhâggi' entara ka kolom, bi' engko' èkaniyatta pola ma' kolom rèya bâdâ barokana, barokana bi' engko' bâgiyâ ka rèng towa. Sè entara ka kolom dhâggi', sè aniyat ghellâ'. Nèka karna bab sè bânnè ibâdâ, tapè terro èpadhâddhiyâ nilai ibâdâ. Karna bhâjâng ka'dinto jhât lakar ibâdâ, èzzeddhâ ibâdâ, bhâreng bân lakona ibâdâ, maka niyatta kodhu pabhâreng bân lakona. Kadhi wudhu. Paham ènggi? Bilâ bâktona niyat panèka? Sè pas èkoca'a sèpa' è dhâlem aniyat, bilâ bâktona niyat? Inda ghasli awwali juz'in minal wajhi. Karna panèka bab wudhu, maka bâktona niyat, è bâkto partama kalè kaulâ bân sampèyan ngalakonè kalakowan è dhâlem wudhu. Ènggi ka'dinto, massowè mowa. Dhâddhi mèsalla ghellâ' non. Sapora, aniyat kaadâ' kaulâ bân sampèyan pas massowè mowa, è parappa'na massowè mowana ghellâ' è dhâlem atè ta' akertek otabâ ta' aniyat, maka wudhu'na ta' essa. Wudhu'na ta' essa. È ka'emma kennengnganna niyat, Bib? Kennengnganna niyat panèka è dhâlem atè. Karna niyat panèka kennengnganna è dhâlem atè, maka ta' essa manabi kaulâ bân sampèyan nyokobhâghi niyat kalabân lèsan. Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Pas ngala' wudhu, è lem atèna parappa'an massowè mowa, ta' kertek, wudhu'na ta' essa. Anapa ma' wudhu'na ta' essa? Karna kennengnganna bân bâktona, è bâkto aniyat, ta' teppa'. Paham? Èrè Madhurâ bi' dhân kaulâ, èghi malè paham. Dhâddhi panèka, rukunna wudhu, otabâ fardhuna wudhu sè partama èngghi ka'dinto aniyat. Anapa ma' kodhu bâdâ niyat, Bib? Ma' ta' langsung ngalakonè bhâi? Ma'lè bâdâ bhidhâna antara lako sè bâdâ ghânjhârânna bân sè tadâ' ghânjhârânna. Artèna kadhi ponapa? Mon audhu panèka tadâ' niyaddhâ, iyâ napa bhidhâna kaulâ bân sampèyan bhândhi ngalako ka sabâ? Tadâ' dâ' bhidhâ. Èpabâdâ niyat ma' lè bâdâ bhidhâna, ka'emma sè dhâddhi nilai ibadah bân ka'emma sè tadâ' nilai è dâlem bab ibadah. Paham, ènggi? Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ats-tsani ghaslul wajhi, massowè mowa. Nah, è dâlem bab massowè mowa, bâdâ pan-saponapan panjellasan. Mungkin sè la ampon ngaonèngè otabâ sè la ampon ngartè, moghâ mandhâr bisa dhâddhi nilai mutola'ah bân muroja'ah. Sè ghi' ta' paham, moghâ mandhâr dhâddhi nilai pemahaman bân pangartèyan. Mowa ka'dinto, è dâlem bab wudu, bân mowa è dâlem bab sè laèn nèka ta' padâ. Mon lambâ' bâdâ bâk-tebbhâghân, dimma sè èkoca' mowa, jâ'? Arèya, arè mata. È attassa mata, alès. Pola è attassa alès, dâi. Ternyata dhing ditelusuri bân santrè sè èkoca' mowa panèka nèka, jâ'. Karna nèka jhâ' nyaman. Enga' tengnga anu kan bâdâ gem-colgem. Pola tadâ' nyaman, pas panèka sè èkoca' mowa, jâ'. Nèka bâk-tebbhâghânna santrè. Mowa panèka è dâlem bab wudu bâdâ bâtessa antara tèngghina bân antara lèbârrâ. Ka'emma palèng tèngghi mowa, Bib? Tantona, mon la nyebbhuttaghi bâtessa mowa, è dâlem bâtessa mowa panèka wâjib ècapo'è aèng. Ka'emma bun attassa, bun attassa panèka mim manabiti sya'rir ra'si, dâri tombuna obu' bun attas, dâri panèka. Berarti anggota mowa sè bâdâ è bâbâna panèka, panèka wâjib ècapo'è aèng sadhâjâ. Bâdâ orèng bhutak, Bib. Dhâddhi tombuna obu'na ghân tengnga. Dâ'remma carana ngala' wudu, ponapa kodhu sèram dâri tengnga, Bib? Karna tombuna obu'na dâri tengnga. Iyâ mandi bânnè ngala' wudu, mon sèram dâri tengnga. Dâ'remma carana, maka ra-kèra biyasana orèng normal, tombuna obu'na dâri dimma? Oh, dâri dinna', ènggi bâsowè ghân panèka. Paham ènggi? Èmoddhi hadirin, mowa ka'dinto èbâsowè, bânnè èosap. Bâdâ kadhâng orèng ka'dinto mondhut aèng. Ponapa nyamana? Èbâsowèyaghi ka mowana, karna bâdâ anggota mowa sè ta' ècapo', pas aèng sè bâdâ è nga'-tengnga'an pas èkosorraghi sapanèka. Ta' sah. Anapa? Mon la bâdâ dhâbu ghaslun, berarti aèngnga kodhu dâpa' dhibi', jhâ' padâpa'. Mon èpadâpa', mashun nyamana bânnè ghaslun. Sapanèka. Paham ènggi? Pon, nèka bun attassa mowa. Bun bâbâna, ila muntahal lihyah, bâbân cangkem. Bânnè è cangkem, è bâbân cangkem. Karna kaulâ bân sampèyan bâtessa mowa è bun bâbân panèka è bâbâna cangkem, maka berarti anggota sè bâdâ neng è bâbâna cangkem wâjib ècapo'è aèng. Napa conton? Jhenggu. Dhâddhi bânnè neng è cangkem, è bâbâna cangkem. Sapanèka. Nèka manabi attas bâbân. Kangan kacèr, Bib, kopèng temmo kopèng. Maksodda kopèng temmo kopèng, sè èmaksod kopèng è dâlem bab wudu bânnè panèka. Nèka dâunna kopèng, ca'na kètab mon dâlem bab wudu. Ka'emma kopèng temmo kopèng, lobâng temmo lobâng. Jhâ' maso'è aèng lobângnga. Palèng bhunten dhâbuna ulama, alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan èberri' kopèng bân Allah bâdâ bâtessa, nèka bâtessa apa nè? Bâdâ polisi tèdungnga. Bâdâ tel-pentella kopèng apa nè? Lah nèka bâtessa ya ulama. Kuh, mon panèka tadâ', Ma'. Sapanèka. Banjir bâng-lobângnga anu, kopèngnga. Sapanèka. Dhâddhi panèka temmo panèka. Paham ta' ènggi? Pon. Lah mangkèn bâdâ bulu sè tombu neng è mowa. Mon ca'na kitab Sulam, bânnya'an bentu'en panèka bulu bellas bulu. Sapanèka. Koma ta' lebur sakalè bulu. Obu', obu', bânnè bulu, obu'. Ta' nyaman sakalè bulu jârèya. Pon. Lha, sè obu' sè tombu neng daerana mowa, berarti manabi èlèng-lèngè, jhâ' sakènga èlèng-lèngè mowa panèka sapanèka. Dâri attas terros sapanèka. Terros ka bâbâ, terros ka pèngghir. Èmoddhi. Arè kadhâng rèng binè' sè bânnya' kalèro. Rèng binè' ka'dinto biyasana obu' sè tombu panèka lanjhâng biyasana. Napa nyamana panèka? Tè-atèyan. Lha, tè-atèyanna rèng binè' lanjhâng biyasana. Lha, kadhâng tinggal wudu bi' rèng binè' pas sapanèka. Ta' sah wudu'en. Anapa ma' ta' essa? Berarti padâ bân ta' samporna masoè mowa. Ma' ta' samporna masoè mowa, Bib? Karna tè-atèyan panèka tombu neng è dhaèrana mowa. Dâ' remma carana? Pakabâbâ sakalè capo'è aèng obu'un kabbhi sè neng è tè-atèyan, padâ bâketthok sakalè. Jhâ' bâsa panèka. Ta' osa ka rèng binè', kadhâng rèng lakè' bâdâ jhughân sè tombu rambudda lanjhâng neng è ka'dintona. Kadhâng ghi' bâsa panèka. Ta' essa wudu'un, ta' essa. Karna tombuna obu' ghellâ', tombu neng è dhaèrana mowa. Paham ghi? Pon. Polè ponapa? Dua alès. Dua alès. Bulu kèjhâ' pa'-empa', sè pa'-empa'. Dhâddhi ghâlânon. Rajina ghulâ bân sampèyan mon andi' bulu kèjhâ' pasangan, dinah sabâ' ghâllu jâ-kajâ. Iyâ, katèmbhâng cècèr ghuru lanjhâng. Èbâr-tabâr angèn. Agak rèng-rang ghâjâ mrè' bâriyân. Ontong ètemmo bi' ghulâ. Èkala'aghi ghulâ. Sè ètemmo rèng laèn, padâ rumah nyaman. Pon. Otabâ kadhâng sè dhâddhi halangan, beddhâ', lipstik. Intina, sapora. Èokor essa ta' essana è dâlem bab wudu, panèka aèng dâpa' ka kolè'. Ah, kolè' panèka enca'an bhâsa Arab bâdâ duwâ'. Bâdâ jildun, bâdâ basyaratun. La, è dâlem bab wudu, panèka ngangghuy dhâbu basyaratun, bânnè jildun. Napa jildun, Bib? Jildun panèka kolè' lowar bân kolè' dâlem. Kolè' panèka lapis tello'. Dhâddhi mon la èdhâbuwâghi jildun, berarti kolè' lowar, kolè' partengnga, kolè' bun bâbâ. Lamon basyaratun panèka kolè' lowar malolo. Artèna dâ' remma aèng sè wajib dâpa' ka aèng, coma cokop la dâpa' ka kolè' lowarra. Iyâ, mon terros sè padâ dâpa' ka kolè' dâlem, osa soddhu, ma. Sè bhender. Paham, ghi? La jenggu', Bib. Bâdâ orèng andi' jenggu' bân songo tebbel, Bib. La kadi sè dâ' remma. Sè panèka. Otabâ kadhâng bâdâ berrissa orèng tebbel. Mogo din orèng Wahabi karo. Mon bel tebbel karo. Sè panèka. La dâ' remma ka'dissa', khusus duwâ' obu' sè bâdâ neng è dhaèra mowa, panèka bâdâ tafsil, bâdâ perincian. Duwâ', sè partama berris, sè nomer duwâ' jenggu'. Berris, jenggu'. Dâ' remma tafsilna, Bib? Mon berrissa otabâ jenggu'un, panèka tebbel sara, maka aèng ka'dinto ta' wajib sampè' dâpa' ka kolè' sè ètombuwi berris bân jenggu' sè tebbel. Paham? Tapè mon tèpès, bahkan bânnè karo tèpès, rang-rang, la ghâdhing ghulâ panèka rang-rang bânnè karo tèpès. Para' tadâ' sakalè. Tèpès, kadhâng ècokor tèpès, maka wajib aèng dâpa' dâ' ka kolè'en sè ètombuwi berris otabâ jenggu'un. Paham? Ah, sè bânnya' ta' dâpa' kadhâng aèng, neng è panèka. Nèka, jenggi', mon ca'na neng compo' jenggi'. Ta' onèng cè' kon rèng kanto. Bulu, oke, oke. Agak dikasih, agak digulung, antik panèka, oke. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa ma' sapanèka? Torè. Nèka è bârâ' Madhurâ. Dinah ma' ghi' ta' dhuli marè. Sè pentèng paham, oke. Mon ngala' wudu, nèka khusus mowa ghâllu. Mon bisa, mon meddhem jhâ' dem-meddhem sara. Kadhâng bâdâ orèng ngala' wudu, pas meddhem sara, can dhibi' aèng tako' nyèddhing ka bâi'in soca. Èngghi paham, narèma dhân kaulâ. Tapè, mon meddhem ghâllu, èngghi mon ros-koros, mon po-lempo, mon meddhem ghâllu, kadhâng bâdâ kolè' sè alèmpet. Sèngghâ nèng pet-lèmpetta kolè'en panèka ta' ècapo'è aèng. Ta' sala wudu. Mon lobângnga èlong, Bib. Ampon, ta' osa ter-kobâtèr, ta' osa. Iyâ, mangkana dâ' remma ghi' totanèng ghi. Sapanèka. Masya Allah. Anu, apa, sentor ke dalam ya, betan. Sapanèka. Paham iki? Dhâddhi èmodhi, èmodhi. Mon rèng lakè' abâ' ghâmpang, rèng binè' sabâ' malarat. Polana, anu, napa nyaman? Bânnya'-bânnya' tabir kepalsuan biasana neng è salèra. Ghi' abâddhâ'â, ghi' akosmetik, ghi' agincu'na bân laèn samacemma. Èngghi. Paham èngghi? Dhâddhi panèka sè nomer duwâ', wajib kaulâ bân sapanjhennengngan manabi terro essa awudu'un ka'dinto massowè mowa. Nèka. Paham èngghi? Paham. Sè nomer tello', ghaslul yadaini, massowè duwâ' tanang. Bâtessa, Bib, Sampè' mirfaqaini, duwâ' cèngkol. Torè. Sè èsebbhut kaadâ' bi' ulama, sè èsebbhut kaadâ' bân Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, tanang duwâ'. Baru cèngkol sè duwâ'. Dhâddhi sanget èsonnataghi ghulâ bân panjhennengngan mon ngala' wudu, toro' dâri konco'an ghârighi'. Bânnè toro' dâri cèngkol. Sapanèka. Karena Allah sè adhâbu è dâlem Al-Qur'an, tanang kaadâ', baru pas cèngkol. Karena sè sonnat ka'dinto, maksodda tanang duwâ' ètoro' dâri konco'an ghârighi' tanang, maka ghulâ bân sampèyan, manabi padâ èdhing-bhândhingngaghi, lebbi utama ngala' wudu ngangghuy pèt. Bâdâ partanyaan sapanèka. Lebbi utama ka'emma ngala' awudu ngangghuy pèt, bân awudu ngangghuy cantèng. Lebbi utama ngangghuy pèt. Anapa ma' ngangghuy pèt, Bib? Sè partama, lebbi adhukung è dâlem ngalaksana'aghi kasonnadhân è dâlem wudu. Sè nomer duwâ', ka'dissa' la ta' èkakobâtèrè sama sakalè, aèngnga ka'dinto pagghun soccè karna aghili. Sapanèka. Anu, Bib, dhân kaulâ manabi ngala' wudu angghuy pèt ka'dinto korang samporna. Tako' alèttèsan bân laèn samacemma. Ampon dhigghâl ta' napa ngala' wudu angghuy cantèng. Sapanèka. Coma jhâ' sènga' ghellâ' non manabi ghulâ bân sampèyan. Ghulâ kodhu dhâddhi arsitek, misal apa dhâddhi, andi' compo', èberri'na pèt jhâ' bâ-mabâ. Jhâ' bâ-mabâ, pèt jhâ' bâ-mabâ, pas sesuai bân tèngghina, bân posisi tanangnga orèng sè biyasa. Bâdâ sèttong masjid kadhâng pas pèt mabâ, sala dhâddhi sè masowa tanang panèka usaha nondu. Mon aghâ' ghulâ ta' manapa ghi' dhâng, udah tengnga ghi' nyaman. Mon aghâ' pa'-bapa', oh, bânnè pa'-bapa', mon pa' aghâ' bamba. Dhâggi' bânnè tanangnga sè anu kaadâ'. Cèthagghâ lepasan sè jhur ngepagi, mabâ sara. Sapanèka. Bâdâ sè lebbi ta' lebur polè. Ghellâ' non sapora lèsan. Tempat kemmèna, tempat wudu, bâ sèttong, nèpèt sèttong. Pas kodhu ngalèttèsan sè bâbâ, guys. Na'udzubillah, dhâri jâgâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Bâdâ pan-saponapan penjelasan sè ahubungan bân tanang. Sè partama, koko. Nèka kodhu parhatiyaghi. Mangkana èsonnataghi ngala' wudu èmolaè dhâri ghârighi' tanang kaadâ', tako' bâdâ sandhi' koko lanjhâng. La, okoranna koko lanjhâng bân ta' lanjhâng nèka dâ' remma, Bib? Parèksa bi' sampèyan, parèksa dhâri adâ' sapanèka. Mon kokona panèka ngalangè, ulangna polè. Mon kokona ngalangè kasocana ghulâ bân sampèyan untuk ngabâs dhâghing sè bâdâ è bâbâna koko, berarti koko lanjhâng. Abâs. Oh iyâ, sè ngabâs tang dhâghing sè bâdâ è bâbâna koko sapa dâ' iyâ? Berarti lanjhâng. Sapanèka. Bib, tombu koko dhân ghulâ kèng sakonè', Bib. Terros. Dhâddhi sanajjân èabâs dhâri adâ', dhâghing sè bâdâ è bâbâna koko èkatèlè, enten ta' maso' lanjhâng. Berarti mon ta' maso' lanjhâng, aèng ta' osa wajib, ta' wajib èdâpa' ka dâlem. Mon kotorna koko, Bib. Nèka bâdâ pembahasan. Istilahna syuquq, can kètab. Kotoran-kotoran otabâ halangan-halangan sè bâdâ è dâlem koko. Torè, parhatiyaghi. Mon kotoran sè bâdâ è dâlem koko, panèka hasèlla dhâri bhâdhânna ghulâ bân sampèyan dhibi', maka essa wudu'en karna aèng pagghun nyerrap ka dâlem. Conto, Ka' Salamet dâteng ajhuwâl lonceng è obân. Oh, onjhâng Ka' Salamet. Bukka' kalambhina dâpa' ka compo'. Karna ghâtel wae ghâru bi' Ka' Salamet. Bi' kokona. Cellèng bi' Ka' Salamet. Kan aro biyasana bâdâ bu'-sobu'un biyasana. Nah, aro. Bâdâ kotoran sè èhasèllaghi dhâri bhâdhânna dhibi'. Lah, maka ka'dissa' ta' osa paèlang. Anapa? Karna aèng nyerrep. Sapanèka. Mon dhâri sè laèn, Bib, dhâri bhârâng lowar. Dhâri bhârâng lowar panèka, ghellâ' non sapora. Mon la kotorna koko panèka èhasèllaghi dhâri lakona ghulâ bân sampèyan rèn bân arèna, mon bisa paèlang, mon ta' bisa jhâ' paèlang. Conto, dhân kaulâ lako sirtu, misal. Lakar lakon dhân kaulâ dhâri lambâ' sampè' mangkèn sirtu. Otabâ bengkel, èngghi jhâ' la bengkel. Anu oli malolo. Bang Dilla anu bengkel malolo, misal. Cè' sowèra. Bân jhâ' lakar lakon Bib Dilla, bânnè lako sampingan. Lakar lako dhâri saharina. Neggu' oli, neggu' panèka, bâdâ kotoran lem koko. Aduh, anu, cora' sakè'. Ampon, ta' osa. Tapè mon kotorna koko ghellâ', dhâri kalakowan sè èkalakowanna bânnè lakona abâ' rèn bân arèna, wajib paèlang. Bib Dilla ghângghu, Aduh, onjhângan tadâ', rèng matè tadâ', rèng amolod tadâ'. Anu, athak-lothak sepeda, bâh, kan bibir dah. Athak-lothak sepeda. Pas kotor, wajib paèlang ka'dissa'. Karena bânnè dâri lakon rèn bân arèna. Nyangkè', nyangkè' ghi. Paham ta' ghi? Paham. Mon anu, Bib. Mon dâri maddhuna èlong. Paham maddhuna èlong ta' ghi? Coba rèng-kerrèng karo. Keropok, enjâ' bhunyi keropok, keropok, wah, ya sapanèka. Èngghi mon ghâli, ma'. Orèng sapanèka. Jhâreng sè èmaksud ghellâ' panèka mon dâri bhâdhânna dhibi' panèka mon alos. È kamma bâdâ orèng aghâru ghellâ' non sapora. Pas bâdâ orèng aghâru, pas keluar permata. Kan tadâ'. Lambânnè lajing. Èngghi mon lajing. Ghâllu bâ'na. Paham èngghi? Dhâddhi panèka. Bib, èngghi. Bâdâ orèng posisin cèngkolla ta' tadâ'. Naudzubillah min dzalik. Bâdâ orèng kadhâng ta' dhisa. Sè kana', sè kacèr è panèka cèngkolla. Sè kanan ngatesan. Lha, nèka tora' sè ka'emma, Bib. Napa èpapadâ'â parata'a kabbhi? È dhâlem èsebbhuttaghi. Misal bâdâ orèng cèngkolla ta' padâ, attas bâbâ. Maka mana misal sè kanan panèka tègghiyân cèngkolla, ponapa èbâsso'na neng-kennengngan cèngkol sè biyasa, ponapa èbâsso'na sampè' dâ' ka cèngkol sè tombu panèka. Sanajjhân bânnè neng è kennengngan biyasa, maka wajib padâ bâ' ka cèngkolla. Bahkan è dhâlemma èsebbhuttaghi panèka, sanajjhân sapora, sapora, sanajjhân cèngkolla acampo bân bâuna. Dhâddhi, naudzubillah, dhâlem salamet kaulâ bân panjhennengngan sè na' potowan, pas bâdâ orèng cèngkolla bâdâ bâuna. Ya kodhu padâ bâ' kanto. Sapanèka. Walau min ghairi makanihil mu'tad, kan kitab ini. Walaupun bânnè dâri, walaupun cèngkolla neng è kennengngan sè ta' biyasa. Sapanèka. Paham lagi? Nèka. Mon tato, Bib. Ka'dissa' coba. Essa wudu'en. Perhatiyaghi. Hokomma tato haram. Ètinjâwâ kalabân dalil ponapa bisaos bân alasan ponapa bisaos. Bib, dhân kaulâ mon ta' atato matè, Bib. Dina engko' matè, hoy. Engko' matè, hoy. Ghâllu, pana. Hokomma tato, hokomma haram. Mon, Bib, bâdâ orèng ghi' bhuru insaf, otabâ mu'allaf. Ghi' bhuru maso' Islam, atatowan neng sabârângnga, taton teppa' neng anggota wudu'en, neng è tanang otabâ neng è mowana. Kadhi ponapa hokomma? Perhatiyaghi. Sè anyama tato, è dhâlem kitab Iqna, sè anyama tato panèka, kolè' èlobângè, dhing la èlobângè kolè', pas èsoddhu' neng è kolè' sè èlobângè ghellâ' èpajhâlânè mangsèn. Èpajhâlânè mangsèn, tinta. Pas dhâddhi poro. Dhing la dhâddhi poro, porona ghellâ' kerrèng, porona bârâs, tinta otabâ mangsènna pagghun cekka'. Ma' bisa pagghun cekka'? Karna bâdâ è dhâlem kolè' la pagghun atotop. Paham? Berarti tato panèka alukis neng è dhâlemma kolè'. Paham? Dâ' remma, Bib? Ah, abâli ka dhâbu sè awwal. Aèng sè wajib èdâpa'è dâ' ka kolè', èngghi ka'dinto kolè' sè bâgiyân bun attas, kolè' lowar. Sedangkan tato sè bâdâ neng è kolè' bun dâlem. Berarti wudu'en pagghun sah. Paham? Nyangkè', nyangkè' nèka. Anapa ma' essa? Karna tato tolèsanna bâdâ neng è dâlem kolè'. Laèn polè mon misalla to-tatowan sè ghân 500 ka' rowa. Karna ka' rowa cep-cebbhân bâdâ bun attas. Lah, ta' essa. Bib, dhân ghulâ la kocèt. Ah, terros èngghi, mangkana wudu dhân ghulâ, karna dhân ghulâ la yakin jâ' lamon anggota bhâdhân panèka tadâ' cèt, ah. Marè ngala' wudu, ghi' ta' abhâjâng. Ma' pas bâdâ cèt kanto, Bib. Dâ' remma carana ulang wudu. Bi' ghulâ temmo dhilâ marè abhâjâng, ulang wudu, ulang bhâjângnga. Bhâjângnga sataon, Bib. Masya Allah. Cèt apa nyaman dhilâ sèka' sataon? Sapanèka. Pagghun ulang sapanèka. Enga' ghân wudu, bersè'è ghâllu. Ulang wudu. Enga' ghân bhâjâng, bersè'è ghâllu, ngala' wudu pas abhâjâng. Laèn mon dhâddhi imam. Lho, ta' nyamana dhâddhi imam sapanèka. Dâ' remma dhâddhi imam sè ta' nyaman. Dhân ghulâ misalla, Habib Afif dhâddhi imam. Bhâjâng maghrib. Bib Afif la yakin ampon jhâ' sadhâjâna anggota bhâdhân zahir batin panèka soccè dhâri najis, bân soccè hadas rajâ bân hadas kènè'. Sapanèka. Neng-oneng dhilâ marè, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Kèr-dhikèran, orèng molè kabbhi, makmum molè kabbhi. Bib Afif pas nèngalè. Sapora, sarong neng è pokangnga lobâng. Boh, arè mokka' aurat engko' rèya. Tassa berarti. Boh, dâ' remma tè makmum ro ta' iyâ. Kor jhâ' kabâlâ ka makmumma, bhâjângnga makmumma ka' rosak. Bhâjâng kadhibi' Bib Afif. Sapa nyoro dhâddhi imam? Èngghi mon bâdâ sè tao makmumma, bhâjâng. Boh, kèna, engko' ngèdhing kabhâr Bib Afif malemma sarongnga alobâng neng è pokangnga, dâ' remma tè. Lha sè onèng panèka, bhâjâng. Dhâddhi dâ' remma carana mon terro ta' abhâjânga polè, dheng-maghândheng. Mangkana jhâ' dâ'-mangadâ' dhâddhi imam mon ta' onèng. Pon. Dhâddhi sè partama aniyat, sè nomer duwâ' massowè mowa, sè nomer tello' massowè asta sè duwâ', bâtessa sampè' dâ' ka cèngkol sè duwâ'. Terakhir, terakhir, samarèn, sè nomer bârâmpa? Empa', lèma', ennem, insyaallah bhâkal dâtengnga. Tèghâl maghi ghânè' sakonè', sè penting paham, iki. Sè penting paham. Terakhir, ta' mungkin, malarat, mustahil, ghulâ bân sampèyan sè manyapo'a, sè mangeppessa aèng ka cèngkol. Malarat. Malarat. Karna malarat aèng sè èpaeppessa bân cèngkol, maka wajib palebbi ka attassa cèngkol. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Ta' mungkin ghulâ bân sampèyan, karna encan kètab ghân cèngkol, pangeppassa bi' engko' ghân cèngkol ongghu. Ètoraè dâlâ èberri' bâtes bân sulasi. Ta' kèra, ta' bisa. Dhâddhi, dâ' remma carana lebbi ngastètè, pagghun palebbi. Sè partama hokomma wajib, sè nomer duwâ' malè ghu'-lagghu'. Ghulâ bân sampèyan dhuli èkennal bân Kanjeng Nabi, karna Kanjeng Nabi ka'dinto kennal dâ' ka ommaddhâ lèbât lampet dâri aèng wudu'en, saèngghâ mon aèng wudu'en ka'dinto èpalebbi, sinarra sajân tèra' ghu'-lagghu' neng è ajunanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ mandhâr ilmu sè manfaat dâ' ka abdhina pribadi secara umum, secara khusus, secara umum dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan bân dinah mong è dhunnya along-polong, tapè moghâ mandhâr è alam sowarghâ along-polong. Sadhâjâ anggota moghâ mandhâr sehat wal afiyah, èparèngè istiqomah, majelis è malem Sabtowan ka'dinto dhâddhi majelis sè barokah, manfaah, hidayah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hakadha minni wal afu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.